Kulum, nomo. Siapa kulum jenis? Dengan babu, di mayang ke? Neng kulum mana? Neng mau kulum bay? Nih, kesan. Asyik cagi deh. Nakoro. Sarasok. Kurma. Kesan. Dia enggak lihat kulum lagi. Pure gria. Good night, guys. यार सानैबो खुलुमबावनोसै खुलुमबावबाय खुलुमनायानो खुलुमनाय गाइसमोन आंबो जानोसै बाय थालिर मोनजाबाय नोंसोर खुलुमनायनि दिनै मोनजायोबा बारायबाबो नै गाइसमोन गोराया खुसिया लाबानो दोनफैलायबाय जोंहा बोननो थांना बिराद बुरजा लाबोखादों खिन्थु दालि लाबोखालायबाय गाइस गाबोननि थाखाय दिनैथ' मोनजाया दिनैना नैसो फाजा गाबोन फुंनि थाखाय रेडि बानायना दोनथ'बाय गाइसमोन जों आरो साहा फुदुंबाय दं लाल साहा गाइसमोन सासे खोलैबाय दं आरो रेफारा गाइसमोन नै गोराया थोगिनि बुटजों लांबाय दं हारसिंनो रेफारसो मानसियाबो A few moments later. Thank y'all, man. Never shrank, but we not saw you up there, something I never for my life my life, my life. If you teach me life, baby, I gave you everything. My last name before like we never shrank, but we not saw you up there, something I never for come cause so gave you my life. If you treat me like baby, I gave you everything for me. When I need you, need me like I need you for me. Honey, ini dah bagus nak ngomong English. Aku masih akan English.